Mohi ye motle wa lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hape sabateng sena se monate sabateng se halalang sa Morena Modimo. Mme jwalo ka disabata tsohle tsa ka mehla le tsatsing lena re o tshwaretse molaetsa o monate o tlang ka leleme le mathemalodi la Sesotho, mme moreri wa rona ya kgethuweng ke Morena Modimo sabateng sena ke moruti wa rona ke ntate moruti Martin Mohano. Ntate Martin a ko dumedise babuhi ba hao. Dumelang bagaeso, ke thabile haholo ka jeno gore le nna ke tle ke be yo mongwe ya o tla re rang lentswe la Modimo ga mmogo le lona. Ke a leboha ntate moruti. Mohi ye motle sehloho seo ntate moruti a mphileng sona se re fela na ha ile mona re le batho ba rumilweng re tlameha re be batho ba jwang. Ke sehloho seo moruti a reng o tlo tla ka sona se re fela ha re tlameha re be batho ba jwang ha re romilwe, mme Morena Modimo o tla re senolela he hore na sehloho sena se tshwere eng ka leleme leo la moruti wa rona ntate Martin. Ntle le ho senya nako, mohi e motle e re ke o hopotse hore re hasa ka mona ka YouTube-ung, re hasa le ka mona ka Facebook-ung, wa ikgethela mme o tlo o hopole he hore ha ile ka nako ena jwale o hopotse bahaeno metswalle ya hao basebetsi mmoho hore hela lenaneo lane le monate la Sesotho Sermons le se le qadile, jwale o tlo o tsebe ho ba mema. Ya ntseng a o tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena ke wa hao wa ka mehla, ke Thapelo Letete, mme ke re ho wena o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng. Morena Modimo a o hlonolofatse mohi e motle ka metsotso ene e ka bang 45 to 50 minutes eo re tla ba le yona le wena mona. Mme ke o hopotse hape mohi e motle hore haeba o na le dipotso ka thero eo moruti a tla re fa yona mona, kapa o na le ditlatsetso kapa le dikopo tsa thapelo, o tlo o di type he leboteng leo leng ho lona. E tle re beke e tlang ha re kena ka tshebeletso e hlahlamang re tle re arabele dikopo tsa hao kapa ditlatsetso kapa dipotso tsa hao. Ntle le ho senya nako e re he re tle re inamise dihlooho thapelong, re meme monga mosebetsi ona hore a nke taolo. Ha re rapeleng. Ntate ya halalelang, ntate wa Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova re iname bonamelong ba maoto wa hao sabateng sena se monate se molemo se re fileng sona hape re leboha ka mofuthu le phomolo eo re fileng yona tsatsing lena. Ke rona bana Jehova re tlile ho wena ho tlatla utlwa mantswe a bohlokwa, mantswe a molemo, mantswe a bophelo. Re kopa ntate o ke o bue le rona, o ko o kene ka pelong le kelellong ya moruti hore yena a tle a ntshe fela tseo wena o batlang re di utlwe re di tsebe tsatsing lena. Hlonolofatsa bohle ba tlang ho mamela tshebeletso ena, hobane re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ntle le ho senya nako, ntate moruti ke kopa ho fetisetsa marapo ho wena, o re fe bohobe boo ka moo Morena a o fileng bona, mme Morena a be le wena. Ke lebohile haholo ka jeno hore le nna ke be yo mongwe wa bao ba tla go sasana le lentswe la Modimo gona mo letsatsing la ka jeno le Modimo a re fileng lona. Ke thabile haholo hobane go rera lentswe la Modimo ke selo se ke se ratang haholo. Ke leboga ba tshwereng kaofela bona gore o ka re Modimo a ka ba le bona ba tswele pele ka go dira mosebetsi o montle o e leng gore ba mema baruti letsatsi le letsatsi gore ba tle ba tsebe go fitlhella lefatshe kaofela ha lona. Beale ka ha ntate Letete a setse a tlhalositse setlhogo sa rona sa ka jeno, re be batho ba jwang ha re romilwe. Mo lengolong la rona la Mateo
20 temana ya 10 e a bolela gore re rumile yang lefatsheng kaofela le rere evangeli ya mmuso wa mahodimo ba ba dumelang le ba kolobetse ka leina la Ntate le la Morwa le la Moya o Mokgethwa. Ga ya fella moo, le ba rute dithuto tsa legodimo ha le dira fela bjale tse ke dingwadilwe lentswe la Modimo. Ga re ba rute dithuto tsa rona kapa borona, re ba ruta tse dingwadilwe lentswe la Modimo, hobane ke le hopotsa hore lentswe la Modimo lona le ngwadilwe ke moya o kgallang o boitshepo. Ha le dira fela bjale, nna ke tla ba le lena go fitlha bofelong ba lefatshe. Go monate ha kakang hore re le batho ba ba phelang lefatsheng la sebe, e be e le gore Modimo wa re tshepisa hore ha re dira mosebetsi ona a re fileng ona re o dire, re tla ba le hona hore o tla ba le rona. Bjale ka ha Modimo re tseba o na le teng nako e fetileng, Modimo o teng gona bjale, ebile Modimo o tla ba teng le nako e tlang. Ha re na le yena kore re na le yena ka dinako kaofela ha tsona, wa tshepisa hore o tla ba le rona ha re dira mosebetsi o bjalo. Bjanong potso e salang fela ke gore na re be batho ba jwang bjale ka re rumilwe, re be batho ba jwang gore re fitlhelele, re tle re kgone ho fitlhella batho bao e leng hore ba sentse ba utlwe evangeli ya mmuso wa mahodimo. Re a tseba temana e bolelang gore ha se mang le mang yo a reng morena yo a tla bolokang ka dikgoro tsa mmuso wa Modimo, ke bao fela ba phethang e leng thato ya Ntate. Bjale ke ka baka leo ke reng ka nnete ha re ka ska ba rumiwa ba e leng hore ke ba maleba, re ka no fumana le hore re rera lentswe la Modimo mara ha gona mo re fitlhellang teng. Mara ha re tsamaya le Modimo, re tshepa hore Modimo o tla fitlhella tseo a rata go ka di fitlhella ka rona. Mosong wa letsatsi lena ke rata go ka bapisa thuto ya rona le mafelo ao go latlhelwang teng matlakala. Ke se ke tsamaile dinaga di le mmalwa tse nka nna ka di bala di feta menwana ka mehlano, dinaga tse di fapafapaneng. Ha ke tsamaya mo dinageng tse di fapafapaneng, ke bona mo dinageng tseo go na le mosebetsi o mogolo wa go bokella matlakala, wa go bokella ditshila tseo di tsamaye di lo latlhiwa mo mafelong ba kgethetseng gore a latlhelwe gona. Dinaga kaofela o ka tsamaya South Africa, go na le di-budget tse leng gore di ntshiwa ke government ya ba budgeta gore budget ke budget e tla sebediswang gore mafelo a rena a tlhweke, ditoropo tsa rona di tlhweke, batho ba sebetse mosebetsi, batho ba godise bana, batho ba ye pensioneng, ba ntse ba sebetsa mosebetsi o wa go bokella matlakala gore ntho e ke le ka o e bolela gape, ke le ka o bolela gore ka nnete go latlhiwa ga matshila ke ntho e botlhokwa gagolo. Ha re tloa mo dimebusong e kaofelana e sebetsang mosebetsi o tshwanang le o, ke a gopola ko lefatshe la Japan batho ba teng ke batho ba e leng gore go tlhwekile, toropo e tlhwekile, mang le mang o a tseba gore ra matlakala wa isa kae. Mafelo a tshwanang le bo Korea bjale ke mafelo a e leng gore taba ye ya go tlhwekisa toropo ke taba ya botlhokwa. Le gona mo lefatshe la rona la South Africa, e ka ba Lesotho, e ka ba gotlhe, le ha e le gore batho ba bangwe ba ka nna ba sa dire mosebetsi wa bona ka maleba, mara go na le budget tse di ntshiwang gore ditoropo tsa bona le mafelo a bona a tlhweke. Ke tloge dinageng ke tle mo re phelang teng. Mo re phelang teng go na le mo matlong a rena, ke a bona batho ba fela letsatsi le letsatsi, ba fela ba tlhokisa mafelo gore mafelo a tlhweke, mafelo a phele a ntse a le clean. Ha lefelo le phepa
le tlhwekile batho ba no fela ba re modimo le yena ke modimo yo a tlhwekileng o rata gore bana ba hae ba tlhweke fela bjale le gona mo malapeng re bona batho ba tlhwekisa ba feela mabala batho ba feela distrata ba feela gotlhe matlong a bona gore matlong a bona go lebellege go be gotle fela bjalo taba ye ya gore re ke tlhwekise matlong a rona re feele ka tlase dibete tsa rona re feele kwa di-kitcheneng tsa rona re feele gotlhe mo re robalang teng ke taba e leng gore o ka re ke bophelo bo e leng gore batho ba bangata ba botlwaetse motho yo a phelang ka ra ditshila batho ba no se mo tlhaloganye ba seke ba mo utlwisisa gore na o tsamaya bjang bjale ke itlogele mo hape ke tle mo batho le bona letsatsi le letsatsi ba ya tlhapa ba bang ba tlhapa gabedi gararo gantsinyana go ya le gore na motho ena o ka ba re o ithata bjang goseng ba tlhapa ba itlhwekise ba he mesebetsing ba bangwe ba gutla mesebetsing ba ke tlhwekisa fela bjale le ga e le gore ditshila tse re di tlhwekisang nako ngwe ga re tsebe gorena di tswa kae mara ditshila tseo re ya di tlhwekisa le di-washene di a dirwa ka go fela ga tsona letsatsi le letsatsi fela bjale di a tlhatswiwa wa bona gore batho ka nnete ba rata gore ba phele ba tlhwekile bjale taba ya go tlhweka ke taba ya letsatsi le letsatsi e leng gore e dira letsatsi le letsatsi o ka se kwa re nna ke tlhapile last week ke tla tsaya beke kao fela ke tla tsaya beke kao fela ke sa tlhape wa re le ke tlhapile kgwedi ya go feta e bontsha go ka re ke taba ya letsatsi le letsatsi fela bjale ga re bolela ka taba ya gore re tlhweke re seke ra phela matšhileng re phele re le batho ba e leng gore re tlhwekile e ba taba e monate bjale batho ba bangata ba ka makala gore ka jeno re ka ba re bolela ka ditshila kapa re ka ba re bolela ka ena ke le opotseng setlhogo se segolo setlhogo se se reng re be batho ba jwang bjale ka re romilwe re be batho ba jwang bjale ka re romilwe gore re tle re tsebe go fitlhelela batho re ka ba fitlhelela jwang batho ba bjale ka re romilwe ke rata go le gopotsa temana ela ko lentswe la modimo mola go bukeng ya rona ya Mateo mo bukeng ya rona Mateo Jesu Kriste le yena o kile a tsena ko tempeleng mola Mateo 21 o bala go from 12 verse to 17 masome a mabedi go fitlha go lesome le metso e supileng Jesu Kriste ha a ne a tsena ko tempeleng Jesu Kriste o ile a fumana ko tempeleng go tlhakatlhakane o ile a fumana ko tempeleng go le ditshila go na diphoofolo tsa mefutafuta go na le diphoofolo tse ne di rekisiwa ko tempeleng and then ha lebella ko tempeleng a fumana gore se se tshwanetse se diragale mo tempeleng ga se diragale go se diraga sona ke ka baka la go tlala le go ba ditshila fela bjale Jesu Kriste ga re a lebella a bona re tempele moo go tshwanetse go rapellwe gona go na le ditiragalo tse dingwe tseo di diragalang tse e leng gore motlhomong a di tsamaisane le tsa modimo ke moo Jesu Kriste a ileng a galefa gagolo a phatlalatsa batho ka go fela bona a ba kgalemela a re a galetse gore lefelo ke ntlo ya thapelo na kore Jesu Kriste lena ga a batle lefelo la ditšhila ga a batle lefelo la leo e leng gore le tlhakatlhakane mo e leng gore bana ba modimo ba tshwantsene ba fumane e le lentswe la modimo bjale seo se mpontsha gore le Jesu Kriste ga a rate lefelo le le tshilafetseng Jesu Kriste ga a rate lefelo le e leng gore ga le tlhaologanye ga le utlwisise gore na go diragalang o rata re ntho engwe le engwe e be e phepa ntho engwe le engwe e be e leng gore e tsamaya ka maleba bjale ka ge re romilwe bjale ka ke se ke tlhalositse ke re be batho ba jwang bjale ka re romilwe gore re tle re kgone gore re dire bang jwang gore re tle re kgone gore bjale ka re romilwe re be batho ba jwang ga le romilwe mosong wa letsatsi le ke rata gore ke re go lona bjale ka ga mebuso ba rata lefelo le le tlhwekileng bjale ka ga beng ba matlo le bona
ba rata mafelo a tlhwekileng. Bjale ka ha batho le bona ba rata gore ba phele ba tlhwekile, ke ra batho ba e leng gore ke batho ba maleba. Le rena batho bao ba rera lentswe la Modimo, batho bao ba re sentse ba re lentswe la Modimo, ba emele lentswe la Modimo, re tshwanetse gore re nke nako ya go tlhwekisa dipelo tsa rena. Re tlhwekisa dipelo tsa rena, ha re tlhwekisa dipelo tsa rena, re di tlhwekisa bjang? Re se re nke nako re a ile re a kgona re tshwane le ka mebuso, re be le di-budget tsa gore re nke nako gore le rena re dire bang, re tlhwekise dipelo tsa rena. Go tlhwekisa dipelo tsa rena e ka ba ka tsela tse di fapaneng, mara e nngwe ya ditsela tseo re ka tlhwekisang dipelo tsa rena ke mola go lengolo la rena la Johane wa pele kgaolo ya pele temana ya senyane kapa ya borobong, gore ga re rata gore re rere lentswe la Modimo, re a tshwanela ke gore re neele dibe tsa rona go Modimo, re dumelle Modimo gore a di feele dibe tsa rona, a di feele, a tlhwekise dipelo tsa rona. Ga a tlhwekise dipelo tsa rona, ga re tlhwekile, lentswe la Modimo le a bolela gore le dithapelo tsa rona ga di le ra ke neela mo, le dithapelo tsa rona di tla kgona go fihla tironeng ya Modimo. Ha re sa neela dibe tsa rona go Modimo gore a re tlhwekise, re rapela re ntse re dira diphoso tse re di tsebang, tse dingwe tsa diphoso re a di tseba, tse dingwe tsa diphoso ga re di tsebe. Ha re ntse re dira diphoso tsona tseo, re rapela, dithapelo tsa rona di tlo fela mo diponameng fela tsa rona. Dithapelo tsa rona di ka seke tsa feta le rufu ye re ka ntlo e re le ka moena tsa feta mo rufung, di ka seke tsa feta dithapelo tsa rona tsa feta le kwa go fang dinonyane, kwa lefaufaung kwa feta dinonyane. Dithapelo tsa rona di ka seke tsa feta kwa go na le dinaledi le matsatsi le mongwedi le gona moo. Dithapelo tsa rona di ka seke tsa feta tirone ya Modimo. Bjale ga re neetse e leng dibe tsa rona go Morena, re di neela letsatsi le letsatsi. Ha le bolela lentswe la Modimo mo le re le ga dibe tsa rona e ka ba tse di kgwebedi bjale ka madi, Modimo o tla di tlhatswa ya ba bjale ka letlhwa. Modimo o ikemiseditse gore a re tlhwekise, Modimo o ikemiseditse gore a feele ditshila kaofela letsatsi le letsatsi maphelong a rona, gore re tle re be dijana tseo Modimo a ka di sebedisang. Ha re dumeletse Modimo gore a re tlhwekise, a re roma, re tsamaya ka matla a Modimo, re tlhwekisitswe ke ena, re tlo kgona go fitlhelela batho bao ba tla kgona gore utlwisisa gore re bana ba Modimo. Ha re na le lentswe la Modimo ka matla a gage o tla kgona gore a ba fitlhelele batho. Go tshwana fela bele ka Dafita ga a be a lwa le Goliath, le a gopola gore Goliath e be le senatla fela bjale, mara Dafita yena o ile a tla ka seragamajwe fela, a tshwere majwe ao a mahlano fela, a nka le leng fela, a ba a dira seragamajwe sa gage, a be a lahlela gona koo. Leswika leo ha le fitlha la betha e leng Goliatha mola Goliatha mo plekeng e tshwanetseng. Ke dumela gore e ne e le matla a Modimo a ileng a tsamaisa leswika leo gore le lefelo le tshwanetseng gore senatla seo se wele fase, ene Dafita a se fenye ka tsela e bjalo. Bjale le rena ha re ile ra neela dibe tsa rona, ra dumela gore Modimo a re feele, a re tlhwekise, ra tsamaya re le batho ba phepa, re rera lentswe la Modimo. Ke tshepa gore ga re dumela gore Modimo a dire mosebetsi o tshwanang le oo, mosebetsi o wa go tlhwekisa, ke tshepa gore re tla kgona go fitlhelela maemo a godimo. Batho ba bantsi ba re ka nnete pele nka dira mosebetsi wa Modimo ke tshwanetse ke tlogele sela, ke ke tlogele motlhomongwe, ke tlogele go nwa bjala, motlhomongwe ke tlogele go goga lefola, motlhomongwe ke tlogele go goga snefi, motlhomongwe ke tlogele go goga gona le batho ba bomme kapa le go gogana le batho ba bontate.
pele ke nka ya ko kerekeng ke tshwanetse gore nna ke tlogele dilo tse tshwana le tsona tseo. Modimo o re bitsa gore re tle re le fela re le jwalo, gobane ga se ka maatla a rena mo re ka kgonang go ka dira tse e leng gore re rata go ka di dira. Ke ha re aparelwa ke maatla a Modimo fela mo re ka kgonang go ka fitlhelela batho ba bantsi. Moso wa letsatsi le Modimo yena o ikemiseditse gore ka nnete re tle go yena gobane o a re bitsa o re go rona e tlang go nna lena batho kaofela ba ba imetsweng ke tla lefa phomolo ya lona. Nkang joko yaka le ithute mo go nna gobane nna ke nna ya bolo. Ga le dira fela bjale le tla ba le phomolo ya memoya ya lena. Re a bitswa letsatsi le letsatsi, morena wa re bitsa letsatsi le letsatsi gore rena re tle go yena rena batho kaofela ba imetsweng. Bjale ka ke tlhalose ke re Modimo ga go balele gore o dirile eng, e ka ba le gore o bolaile go le go kakang, e ka ba le gore o tsholetse madi go le go kakang, e ka ba ile gore o utswitse go le go kakang, e ka ba ile gore o utswitse go le bokakang, e ka ba ile gore o boletse maaka go le go kakang. Modimo o re bitsa gore re tle go yena re ntse re le fela jwalo, and ha re tla go yena re mo dumella gore a re fele diphoso tse tsana ditsela tse e leng gore di dira gore maatla a efangedi a seke a fitlhelela batho, gobane batho ba tla nna ba re hei wa tseba o dira bana o dira bana o dira bana, mara ha re apeswe ke Modimo ka kobo ya haelo ya le godimo re fetswe ke Modimo gore reng ha rena efangedi go tlo tsenelela. Pele se ke rata go se tlhalosa fela ke rata go tlhalosa gore re be batho ba bjang gore re re efangedi ya mmuso wa magodimo. Ke ra gore a re be batho bao e le gore batho ba Modimo e le ka nnete. Ke rata gore bokreste ba rena e se ka ba bokreste ba rena fela ha re le ko kerekeng kapa re ya ko kerekeng kapa ka tsatsi lona leo la sabata re le ko kerekeng re be batho bao, mara ha re tswa ko kerekeng re be batho ba bang ba e leng gore batho ba ba tlhaloganye. Bokreste ba rena ha e le gore Modimo o re tlhokisitse ka dinako tsotlhe re tla phela re ntse re bona gore moya wa Modimo o tla nne o ntse o re bontsha gore mo re tsamaya gantle, mo a re tsamaye gantle. Mosong wa letsatsi le ke ntse ke le kgothaletsa gore mosebetsi wa go tlhokisa dipelo tsa rona ga se mosebetsi o tla dirwang ka beke e fela kapa go dirwa ka kgwedi e fela kapa wa dirwa ka ngwaga o fela. Batho ba re ba botsa potso ba re moruti Mohano kapa ntate Lutete kapa mme mang, wena taba gao le go tlhokiswa gao ke Jesu Kriste e diragetseng. Wa ba re hai nna ya ka e diragetse ka ngwaga ola wa Jan van Riebeeck ha na tla lefatshe la South Africa. Wa ba re e diragetse ka ngwaga ole o e leng gore go ile ga belegwa motlhomphegi president a rena Nelson Mandela kapa moetapele o mongwe o e leng gore le ka re mo tseba. Bjale Modimo o rata gore go tlhokiswa ga rona go tle letsatsi le letsatsi, gore ka mantswe a mangwe tshokologo e tla letsatsi le letsatsi. Bjale ka ga go cleanwa letsatsi le letsatsi, batho ba le mosebetsing wa go tlhokisa ditoropo tsa bona, batho ba le mosebetsing wa go tlhokisa e leng metse ya bona, go tlhokisa e leng mebele ya bona, taba eo e diragala letsatsi le letsatsi. Gore ka mantswe a mangwe re bolela ka tshokologo ya rena. Tshokologo ya rena ke tshokologo e santsene e be letsatsi le letsatsi, gobane o ka se kwa itshepela tshokologo ya maloba, o ka se kwa itshepela tshokologo ya maobane, o ka se kwa wa itshepela tshokologo e leng gore e diragetse nako e fetileng, gobane o ka ne o diragala gore o ntse o re o sokologile kanti e mobe e leng Satane o go thitse gannyane ga o sa tlhole o tsamaya o le tseleng. Ke ka baka leo e leng gore tshokologo ga rena e sene e be letsatsi le letsatsi, go tlhwekiswa ga rena go santse go be letsatsi le letsatsi. Bjale re leboga Modimo gobane
o re file sebaka seo sa gore letsatsi le letsatsi go na le tiragalo e ka diragalang gore re ka amogela seakara moša wa magodimo. Ke ka baka leo ba bangwe ga ba bua batho ba re ga ba bolela ba re ko legodimong go tla ba le diphetogo tse dintsi, go tla ba le dimakatso se diphetogo dimakatso tse dintsi. Ga re fitlha legodimong ga ba e bolela ba re go tla ba le dimakatso tse dintsi, ga re fitlha re tla fitlhelela e le gore ko legodimong batho bao re ne re lebeletse gore ba tla tsena ka dikgolo tsa moši wa magodimo ga bayo, and bao re ne re sa lebelela gore ba ka tsena ka dikgolo tsa moši wa magodimo ra fumana ba le teng. Bona bale ba ne ba le ko pele, baruti moruti Mogano le baruti ba bangwe fela bjale le baetapele batala ko dikerekeng, bagolo ko dikerekeng, bagogi ko dikerekeng le batho ba ne ba le ko pele ba opela dikhwaereng tsa maemo a godimo, ba le mantswe a monate a e reng ga ba opela wa utlwa e le gore ka nnete utlwa monate fela bjale wa re o fitlha ko wa fitlhela ba se gona. Bjale ko legodimo ka gore direkhoto di a tsewa, ntho e nngwe le nngwe e diragala godimo a lefatshe ya tsewa. Dilo tse re di dirang motshegare, dilo tse re di dirang bosigo, dilo tse re di dirang re sena batho ba re kerekang le bona di a rekhodiwa, ntho e nngwe le wa rekhodiwa, ga gona ntho e sa rekhodiwang. And ga re batla go tseba gore moruti Mogano nkane a se gona ka mo legodimong, moruti mamang, moruti Letshedi ore moruti mama yo a le seo ka mo, ke ka baka lang go le bjale go thwe direkhoto re tla di bula ra lebelela gore na o na ntse a phela bjang. Go thwe e tla re senke re ye kgole, re ye kgakala, re ye kgole, re be re ai moruti Mogano o ne a ka se ka loka ka legodimong gobane dilo tse a phelang ka tsona, dilo tse a phelang ka tsona o tla fitlhela dilo tseo di se gona ka legodimong. And then ga di se gona ka mantswe a mangwe moruti Mogano o tla be a tlile lefelo le e leng gore ke lefelo le e leng gore a ka se ka a hwetsa dilo tse a na phela ka tsona. Bjale Modimo o a tlhola ka go loka, Modimo o rata gore motho o mongwe le mongwe a tle a be mo e leng gore o rata gona gore dilo tse a phelang ka tsona a kgone go di fumana fela bjale. Bjale seo se ntlhalosetsa gore ka nnete Modimo o tlo a tlholela ka go loka, re no tseba gore Modimo ga a tlo a tlholela ka go loka o tlo a tlholela ka go loka gobane le Satane ka boyena le mangwelo ya gage ba tla bolela gore ka nnete Modimo a tlhotse ka go loka, le rena re tla re Modimo a tlhotse ka go loka ka baka la re o tla re bontsha le mo Modimo a kileng a re sebeletsa ka lerato la gage, a re sebeletsa ka lerato la gagwe gore re sokologe, mara ra gana go sokologa, ra gana gore Modimo a re fele, Modimo a re lokise gore re be batho ba ba tshwanelegileng go rera lentswe la gae gore re tle re tsebe go fitlhela batho ba bantsi ba e leng gore ba ntse ba tlhoka e le lentswe la Modimo. Bjale mosong wa letsatsi le ke rata go leboga Modimo gore ka lerato la gage ga sa ka a re ga batswadi ba rena ba sene ba wa ko tshimo ya Eden a re le wele ke le buditse melao kaofela gobane Modimo o buletse melao, o buile ka melao a re re ka phela bjang ko tshimo ya Eden, a re tlhalosetsa gore re ka phela ka melao ya gage, re ka tlhokomela tshimo ya Eden, re ka rapela Modimo bjang, a re fa mola melao ya gage, a re fa gore ge re batla go rapela Modimo re ka mo rapela bjang. A re bolela gore re se ka ba le medingwana ya disetwa, a re bolela gore re se ka ra dira medingwana ya disetwa ra e rapela, re se ka ra bolela lebitso la Morena ka lefela, a re bolela gore re boloke tsatsi la Sabata, re le kgethe. Ha re sa boloke tsatsi la Sabata re dira sebe gobane ke molao wa Modimo, go tlola molao wa Modimo ke re dira sebe ga re sa boloke tsatsi la Sabata. Tsatsi la Sabata ga se letsatsi le le filweng Majuda kapa Maisraele, letsatsi la Sabata ke tsatsi la mathomo leo le leng gore rena re tsebile ha re sene re bopiwa ra le boloka ga mo le Modimo, lebile teng Modimo a le beya a khusa ka lona, a rata gore Sabata e loketse motho fela bjale. Batho kaofela ba ba ratileng Modimo, Jesu Kriste o bolokile tsatsi la Sabata, bo Paulosi baapostole ba bagolo ba bolokile tsatsi la Sabata, batho kaofela ba ratile Modimo ba le bolokile tsatsi la Sabata. Le lefatsheng le letšha leo kwa bukeng ya rena ya Isaiah
mola bukeng ya rona Isaiah 66 mola 66 temana ya 22 le 23 e re ga e bua mola e re le lefatshe le letšha nama yotlhe ka tsatsi la Sabata e tla go Modimo ba tla ba tumisa Modimo. Bjale letsatsi la Sabata ke letsatsi la botlhokwa le e leng gore Modimo o rata gore a kopane le rona re kgone gore re ka bolela le Modimo, re ka kgona gore re ka bontsha gore re bana ba Modimo le Modimo ke Modimo a rena. Modimo a be a re bontsha le gona kwa nako a fa bana ba Israele e le manna, ha sena ba fa manna a ba fa manna a re mo go bona ka matsatsi a tsheletse batlang ne ba ntse ba nka dijo mara ka tsatsi la botshelela ba nke gabedi gare ga beke ga ba nkile manna ao e be le gore a senyega mara ka tsatsi la botshelela ba nkile gabedi ba nkela tsatsi la Sabata a ne a sa senyege gore bana ba Modimo ba kgone go rorisa Modimo ka letsatsi leo. Mo melango ya gage gape a re tlhomphang batswadi ba lona gore le tle le phela ga le lefatshe le Modimo a re fileng lona. Ka nnete go tlhompha ke taba e nngwe kgolo re ke molao wa Modimo. Modimo a ba re mo rena re seke ra utswa ra utswetsa batho ba bangwe, re kgotsofalle re bereke ka thata gore re itshebeletse re seke ra utswa ra utswa le dikabelo tsa Modimo gobane Modimo ha re fa matlhonolo a tse a re fang tsona o rata gore re busetse bosumi ba gage le dikabelo go yena re seke ra utswa. Ke lentswe la Modimo le re galemelang fela bjale re itshebeletse. Go na le batho ba ba ratang dilo tsa mahala, dilo tsa di-pension ba sa le ba bannyane fela bjale. Modimo o rata re sebetse, ha re sebeditse re tle re kgone go ka dira bang go ka kgotsofala tse re nang le tsona. Re seke ra labaleba dilo tsa batho ba bangwe ra batlang ka dilo tsa bathong fela bjale ra ba ranka le tsela tsa Modimo fela bjale. And ya tla gape ya re seke ra otswa. Ke rata go e tlhalosa taba e re seke ra otswa gobane ka nnete lefatsheng meleko ke mentsi e re bolelang ka yona. Go na le bontate ba batle gagolo, go na le bomme ba batle gagolo, mara re filwe task e kgolo ya gore ha re ba bomme ba batle ba ga mmogo ha re bontate ba batle ba, wena o kgetha fela a le mong fela ya ba monna wa gago, mosadi wa gago go fitlhela bofelong ba dilo kaofela. Ke lenyalo la pele leo Modimo a ileng a re fa lona kwa tshimo ya Eden, ga a ba a bona gore go ne go sa tshwanelega gore monna a dule a le mong fela. Mola diphoofolo tse dingwe kaofela tsona di na le balekane ba tsona, di tsamaisa le balekane ba tsona, mara monna ena o na le mong fela. Modimo a bona go tshwanele gore a mo fe e leng molekane, a mo robatsa a dira operation ya mathomo e leng gore o ile a ntsha legopo la gage, kgopo ya gage a ba bopa mosadi. Monna a re ga bona mosadi a re o ke lesapo la masapo a ka, ke nama ya ka. Ha Adam a na re ke lesapo la masapo a ka, o ne a beya mantswe hantle gobane o ne a beya mantswe a e leng gore a bontsha gore le masapo a tseneletse, lerato la gae ne le tseneletse le le kwa le tseneletse le botebong. Le nama e tle ka morago, bokantle ba motho o lebelela bjang bo ne bo tla ka morago fela bjale. Ke ka baka leo a ile a re ke lesapo la masapo a ka le nama ya ka. Ke lenyalo la mathomo leo le gore Modimo o ile a fana ka lona. Ha nka fana ka basadi ba babedi, ha ka fana ka banna ba babedi, ha ka fana, o fane ka monna a mo fa mosadi a le mong fela. Ke lona lenyalo leo Modimo a rata gore re ka tsamaya ka lona fela bjale. Bjale ha re ntse re tswela pele, ha re dumela gore Modimo a re tlhwekise, ke ka mokgwa re phele ka hona, re seke ra ba megabadu gobane Modimo mola tshimo ya Eden mola o ile a re o ne o na le ditlhare tse pedi, seo ka senya mara sela o seke wa seja, gare ga tshimo o seke wa seja gobane motlha o tla sejang o tla shwa le go shwa. Bjale rena jwale ka batho re batla go tlola molao wa Modimo, re dire bjale ka mokgwa re ratang ka teng. Ke ka baka leo ka jeno go na le mathata a mantsi hodima lefatshe tabeng ena e leng gore mo molaong wa bosupa dikhotho di a kena, batho ba bolayana, batho ba ditoronkong, batho ba gapeletswa dilo tse ba di tsebe, tse dingwe ba di tseba.
ka baka la gore re tlotse molao wa modimo fela bjalo. A re dumelle gore modimo a re tlhokiseng gona moo ha re rata gore re rere evangeli ya mmuso wa magodimo. Ha e tswela pele mola e re o se kwa bolela botlhatse ka ba maka ka wa geno, o seke wa duma ntlo wa ga geno, o kgotsofalle tse modimo a o fileng tsona, o sebetse ka thata gore o fitlhele maemo a godimo. Ke ra eo ke se ke boletse ka melao e modimo a re file yona gore re ka tumisa modimo bjang hodima lefase, re ka ba ra tlhompha ba re phela le bona bjang ge re latela melao ye ya modimo, re tsamaya ka yona melao ye e leshome ya modimo. Re dumela gore bophelo bo tla ba kaone ke se modimo a ba ratang ka sona. Kore ka mantswe a mangwe ka melao ye modimo o na le ka go fiela ditshila maphelong a rona, o na le ka go fiela matlakala maphelong a rona gore dilo tseo tsa ditshila ka fela di isiwe lefelo la tsona kwa di be ka thoko fela bjale, gore rena re tle re be bofefo ha re tlo tsamaya re ra lentswe la modimo. Gobane ha re tsamaya re lentswe la modimo ka tsela e bjalo, re tla ba e le gore re apesitswe ke bogalaledi ba modimo maphelong a rena. Re tla kgona gore re fitlhelele batho go ya ka mokgwa modimo a rata gore re ka ba fitlhelela ka gona. Bjale mosong wa letsatsi le re leboga modimo bjale ka ga a re romile a re yang lefaseng ka moka le rere evangeli ya mmušo wa magodimo. Bao ba dumelang le ba kolobetse ka leina la ntate la morwala mo mokgethwa, le ba rute dithuto tša legodimo. Ha le dira fela bjale, nna ke tla ba le lena go fihla bofelong ba lefase. Go bose ga ka o tsamaya le modimo, gobane dikotsi ke tse dintšhi tse di ka diragalelang. Bjale ka ga modimo a re file mahlo, re na le mahlo, re sena le mahlo ka morago, modimo o kgona go bona gore go diralang ka morago ga rena. Ke ka baka leo ha re ka dumella modimo a dumela gore re bone tse ena re direlang tsona, tsheletso tse a re fang tsona, gore re tle re tswele pele ka go ba barumiwa ba gage, re phatlaletse lentswe la modimo. Re ka kgona go bona bogolo ba modimo. Re ka re ha re tumisa modimo, ra mo tumisa ka maatla, ra mo tumisa le ka kutlwisiso, gobane re bona ka mokgwa modimo a re sebetsang ka teng. Modimo yo a sa robaleng, modimo yo a phelang a re siretse dilo ka fela ga tsona. Ditiragalo tse di botlhoko tseo di diragala maphelong a rena, di diragala e le gore modimo fokoditse bogale. Gobane ha o bala ko lengolong la rona la bakurente ba le ba pele kgaolo ya 10 mola temana 13 e re ga e bolela e re modimo a ka seke a re dumella gore re ka lekiwa go feta maatla a rona. Modimo o lebella mathata ao a re lebaneng, mathata ao Satana a re tlisitsang ona. And modimo ha re tlisa mathata ao Satana a re tlisa mathata ao, modimo wa bja skaleng a bona gore ngwanaka o tla feta bja mo. Ha ka bona gore bothata bona ke bo bogolo bo e leng gore o ka seke wa kgona gore o ka feta ka marabe ona, modimo wa bo fokotsa. So tse di bonang tse di botlhoko tse di diragalang, modimo fokoditse, le gore a fokoditse a re kgotsofale bjale, re ntse re lla fela bjale. Ha re ka tshepagala mmušo wa modimo, ra tshepala ra bolokega mmušo wa modimo, go thwe re tla botsisa modimo re re mo go modimo. Ke ka baka lang o kile wa dumella gore molekane wa ka a robale? Ke ka baka lang o kile wa dumella gore ngwana wa ka a robale boroko ba lefu? Ke ka baka lang ha o kile wa dumella gore motho re ne re mo lebeletse le mo tshepile a be mo kotsing, a be mo godima wheelchair? Ke ka baka lang ha ditiragalo tsa mofuta o di kile tsa diragala fela bjale, go thwe ha modimo a re arabela dipotso tse tshwana tseo, re tla fumana gore tse dingwe tsa dilo tse di botlhoko tseo e leng gore re fetile ka mara tsona ke letlhaololo le legologolo go modimo, mosebetsing wa modimo. Re tla ra re bona gore go utlweng botlhoko ga rona go ile gwa tlisa tshokologo go batho ba kae. Re tla tumisa modimo gore modimo nkabe dilo tse di botlhoko di diragale gangwe le gape, di diragale gantsi gore batho ba bantsi ba tle ba sokologe. Bjale modimo
ke modimo ya leng gona ya utlwisa mabaka ya bona dilo di diragala mara e fela se ke se tshabelang fela gore modimo o fokotsa bogale ba matlhoko a re ka utlwang, o fokotsa bogale ba dikotsi tse di ka diragalang, o fokotsa bogale gore rena bana ba gae re tle re tsebe gore re ka gotlelela fela bale ka ga re rera evangeli ya mosi wa magodimo. Se ke se buang ke bua gore bao e leng gore re rumile gore re ye re rere lentswe la modimo ga se dilo tse di monate fela tse di tla diragalang maphelong a rena. Batho ba bantsi ba rata gore go be monate ba rera evangeli ya modimo ba re dilo tse monate ba re ba bua ba re ko kereke go ne go le monate le ga o botsa potso gore na go ne go le monate go diragalang ba re ko kerekeng go ne go le monate. Ka nako tse dingwe modimo a re dumela gore re fete ka mara dilo tse di boima tse di botlhoko gore re tle re utlwe tse Jesu Kriste motlhoma kile a feta ka mara a tsona. Jesu Kriste le ga ile a dira mesebetsi e metle ga nka ratiwa. Jesu Kriste o ne a fodisa, o ne a tsosa batho, o ne a rera, o ne a fana ka dijo a dirile ka fela tsona. Mara Jesu Kriste ha a ne a tshwerwe ba go eletsa mola Pontius Pilato a ne a re mo go batho a re ke lokolle Barnabas ke lokolle Jesu. Batho ba go eletsa ba re batla go lokolle Barnabas, ba batla Barnabas o e le gore e ne e le monna wa kotsi fela bjale. Batho ba re Jesu Kriste a se ka lokolwa e le batho bao e le gore Jesu Kriste o ne a ba thusitse a ba fodise le bona ba re ka mara palo eo o ne ka se wa tlhaloganya gore ga botsebotse go dio di be di sepela bjang. Jesu Kriste la ga a thusitse ga nka ratiwa o bile a feletsa le ko sefapanong. Mara Jesu Kriste bele ka ga e le morena rena o tsogile bafung, ga a tsoga bafung ka nnete o boetse le godimong o rometse barutiwa ba gae ba dikgotlong tse nne tsa lefatshe yang lefatsheng kao fela ga ona le rere evangeli ya mosi wa modimo ba ba dumelang le ba kolobetse ka leina la ntate la morwa la moya o mokgetho. La o le bjado ka mokgo Jesu Kriste a kile a tshwarwa ka teng, a ska a tshwarwa ka teng, a tlhodiswa ka teng, a goboswa ka teng, a se ke a tlhomphiwa ka teng, lerato la gage ha lanka la fela. Modimo na kana ile re ke le boleletse dilo ka fela tsona go le tsamaye bang le wele ke a le tlogela le fela bjale. Re le ba ga lerato le modimo a ratileng ka lona a ba romela morwa ga ya tsutsung a le nosi gore mang le mang yo a dumelang mo go yena a se ka latlhega a opiane a be le bophelo bo sa feleng. Moso wa letsatsi le ke rata go le kgothaletsa gore re romilweng re tshwanetse re be batho ba emeng bjang, batho ba jwang ba sone ba rere evangeli ya lentswe la modimo. Ke rata go tlhalosa gore mang le mang ga a dumella gore modimo a mo tlhwekisa a tsaya dibe tsa ga a di neela go modimo, a tlhokisa ke modimo, a fela ke modimo letsatsi le letsatsi. Taba e re dira bjang letsatsi le letsatsi, re dira letsatsi le letsatsi ka go bala lentswe la modimo, re dira letsatsi le letsatsi ka go dira dithapelo, re rapele re sa kgaotse fela bjale, re dira letsatsi le letsatsi ka o leboga modimo ga re boloka ka mara mathata a fapafapaneng, mathata a malwetsi, mathata a bo HIV le mathata a bo coronavirus le malwetsi a mangwe mefuta-futa a tlhasetse lefatshe. Jesu Kriste o kgona gore a ka re thusa mabakeng a tshwana le ona a jwalo. Ke a rapela gore moso wa letsatsi le bjale ka ga re nagana ka mogo modimo a ratileng ka gona a sanka re tlogela fela bjale a dira gore re ntse re sa felela re le ka mogo re leng ka gona, re sa felela gobane modimo ga sanka a dira gore batho ba felele, gobane ga nka be le gore batho ba feleletse go ne go sena motho a ka tlang a obamela modimo bane motho o tla ba feleletse ka dilo ka go fela a tsona. Mara ka baka la gore re sa felela re le ka ona mokgwano a re bitsa re sa felela ka mokgwano a ba a re ikemisa gore ruta, a ba a ikemisa gore le ga e le gore re dirile diphoso tsa mofuta bjang, tsa mofuta mang kapa mang o ikemisitse gore tlhwekisa a fiele mathata a fiele diphoso ka go fela maphelo a rona gore te re be dibjana tseo re ka kgonang go sebedisetswa e leng mosebetsi wa modimo. Mosong wa letsatsi le bagaetsho ke a rapela gore o ka re modimo a ka nthusa gore
ha a bua le nna ke se ka thatafisa tlhogo ya ka ke mamele lentswe la Modimo a le bolela le nna gore morena a re tlhatswe a re tlhokise a fiele tsotlhe tse dimpe maphelo a rena gore re tle re di be dibjana tseo e leng gore di tla kgona go sebedisetswang lentswe la Modimo. O ka re morena a ka re tlhonofatsa a re etele pele ga ke tsebe gore pele ka ke rerile ka mokgwanao ga wena go itebelela o ipona o eme bjang ga mo le Modimo wa gago o eme bjang wa mo dumelela gore Modimo a dire mosebetsi ka wena na a wa mo dumelela gore a kgone go fiela gobane ga re rata gore re be bareri ba lentswe la Modimo ka nnete re sane re dumelele Modimo gore a re tlhokise gobane Modimo o rata mafelo a tlhwekileng o rata dipelo tsana tse di tlhwekileng gore re kgone go fitlhelela batho o rata gore ka nnete bjale ka ga molaetsa wa rena tlhogo ya rena e bolela mo e bolela mo la tlhogana e re keng a e bolela re keng e re re be batho ba jwang ha re rumilwe re santse re be batho ba e leng gore re dumelela gore Modimo a re tlhatswe letsatsi le letsatsi a re tlhatswe dinako kaofela ga tsona gore ha a re yang ka Macedonia a re yang ka kwa reng ha e le gore go na le ba ba jwale ba ratang gore ba neele maphelo a bona go Jesu Kriste ke rapela gore a ba dire fela bele ka dipelong ga re etsa thapelo morela Modimo a rona ya mosala mahodimo re o lebogile ka molaetsa o re fileng ona ka jeno o file nna ke ne ke bolela le batlhanka ba gago ke rata gore morena a mfiele a ntlhwekise gore ke tle ke be sejana se e leng gore wena o ka sebedisa le bana ba gago ba e leng gore ba inetse moso wa letsatsi le ba rata gore ba sebedisa go ba nako e se le nnyane gore re ka sebetsa mosebetsi wa Modimo re tlhonofatse ka go felana o re matlafatse ka go fela rena ka tlasa lebitso la morena Jesu amen. Amen. Ka nnete re ya leboa ka molaetsa o monate o bileng o hlakileng moruti wa rona ntate Mohano. Ditaba tsa hao ka nnete re di utlwile di hlakile hore re tlameha re be batho ba hlwekileng hore re tle re tsebe ho phetha thomo eo ya morena Modimo ka makgethe. Ka nako ena ha o so re kwaletse ka thapelo tjena e re ke tle ke lebohe wena ntate moruti ka nako e o iphileng yona le mmema moruti pela hao mo ke a tseba o ntsa le teng o sebeditse ka thata o re a bona gore tshebeletso ena e teng ke a le leboha le babedi hore be le ile la ipha nako ena hore morena Modimo a le sebedise mosebetsing ona e re ke be ke tswela pele ka gore ke morena Modimo a ka tswela pele ho le hlonolofatsa mosebetsing wa lona wa ho hasa evangeli. E re ke lebohe wena he mmohi e motle ka nako ena morati le molatedi wa lenaneo lena le monate la Sesotho Sermons and Programs ke re mmohi ha ene ba ha se ka wena lenaneo lena le ne le ke la ba teng hobane ke wena mmohi ya dulang a re shebelletse a re latela a re mamela ya re fa matla a hore beke le beke re nne re be le yona matla ana a hore re tle ho wena ka molaetsa o monate ona. Re lebohe morena Modimo monga mosebetsi ona jwalo ka ha moruti a se a mo lebohile ka thapelo mona mo ke sebetsang teng le a tseba babuhi ba batle ke na le ba setekgeniki ba emeng ka moraka ka mona ke moholo Seiso Mokwediti ke moholo Moribe Lethapa le bona ke ba lebohe ka mosebetsi o motle o ntseng ba o etsa ya reng ho wena madume mohi e motle mantsibeng ana kapa hoseng hona wa Sabata ho fihlela re teana hape be ke tlang ke wa hao moena moreneng thapelo wa letete la mohale kwene ya dikwene ya pete le mokgatjhane ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang morena Modimo a dilantse ho hlonolofaditse. Bye bye.